السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إلى أهدة النبي المصطفى رسول الله وسلم إلى أرواح أزواجه وأصحابه والتابعين والتابع التابعين لإسلام الدين، ثم إلى أرواح آبائنا وأمهاتنا وأجدادنا وجداتنا. شم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأصلي وأسلم على سيدنا محمد إمام المتقين وقائد المجاهدين وعلى آله وأصحابه والتابعين لإسلام الدين. ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين. Yang saya kasih Tuan Nazir Masjid Ali Tun Qasim bin Al-Mahdi, tuan-tuan imam, tuan-tuan bila, tuan-tuan siap, tuan-tuan, puan-puan, saudara-saudari muslimin semua yang mata Allah Ta'ala sekalian. Pada malam ini insyaAllah kita menyambung pengajian kitab Al-Hikam dan kita sampai hikmat 42. Al-Syekh Ahmad Atallah menyatakan, ukhruj min awsafin basariyatika an kulli wasfin munaqidin liubudiyatika litakuna linida'il haq mujiban wa min hadratihi qariba. Maksudnya, keluarkanlah dari sifat-sifat kemanusiaanmu, yakni yang buruk dan rendah, ialah semua sifat yang menyalahi kehambaanmu, supaya mudah bagimu untuk menyambut panggilan Allah dan mendekatkan diri pada Allah Ta'ala. Sifat-sifat manusia yang berhubung dengan faham agama terbagi dua. Lahir, iaitu yang dilakukan dengan anggota jasmani. Batin, iaitu yang berlaku dalam hati rohani. Sedang yang berhubung dengan anggota lahir juga terbagi pada dua, yang sesuai dengan perintah bernama ta'at, yang menyalahi perintah bernama maksiat. Demikian pula yang berhubung dengan hati terbagi dua, yang sesuai dengan hakikat kebenaran bernama iman, dan ilmu yang berlawanan dengan hakikat kebenaran bernama nifaq dan kebodohan. Asy-Syaikh Ma'tallah menyatakan dalam hikmat 42 ini, kita hendaklah mengeluarkan sifat-sifat kemanusiaan yang buruk, sifat-sifat basyariah, kemanusiaan yang rendah, iaitu sifat-sifat yang membawa diri kita menjadi turun martabat sebagai hamba Allah Ta'ala. Sifat basyariah ini, sifat yang buruk ini, iaitu seperti hasud, iri hati, hasad, dengki, berasa pandai, berasa bijak, dan boleh melakukan apa saja dengan keadaan bahawa kita merasakan diri kita dengan kemanusiaan atau dengan kemanusiaan yang tinggi. Sebenarnya manusia yang berjaya itu ialah merasakan dirinya sebagai hamba. Maka apabila kita dapat memasukkan diri kita sebagai hamba Allah Ta'ala, yang berkendak dengan Allah Ta'ala, yang patuh pada perintah Allah Ta'ala, yang sentiasa mengingati Allah Ta'ala, yang sentiasa berharap hanya pada Allah Ta'ala, sentiasa bertawakal, maka dengan sendirinya diri kita menjadi hamba dan tidak hanya menjadi manusia. Kata Asy-Syaikh Allah, katanya keluarkan sifat-sifat kemanusiaan yang berupa rendah ni, atau yang berupa kemanusiaan yang tidak ada harga. Sebab dalam Islam ini, bila kita dapat meletakkan atau melayakkan diri kita sebagai hamba Allah, bermakna kita dimuliakan oleh Allah Ta'ala. Maka sifat pertama sebagai hamba Allah Ta'ala ialah bertakwa. Bila kita beriman, bila kita menyembah Allah Ta'ala, bila kita beriman, kita beramal saleh, subur iman. Bila subur iman kita bertakwa, orang bertakwa itu adalah hamba Allah Ta'ala. Sebab itu disebut Allah Ta'ala, inna akramakum indallahi atqakum. Sesungguhnya orang yang paling mulia di kalangan kamu di sisi Allah Ta'ala ialah orang yang bertakwa. Bila bertakwa, dia ingat Allah Ta'ala. Bila bertakwa, dia zikir pada Allah Ta'ala. Bila bertakwa, dia bersyukur pada Allah Ta'ala. Bila bertakwa, dia mematuhi perintah Allah Ta'ala dan menjauhi larangan Allah Ta'ala. Inilah sifat kehambaan bagi diri seorang. Apabila manusia
Apabila kita tidak meletakkan diri kita sebagai hamba Allah Ta'ala, dengan demikian yang bangkit atau yang muncul dalam diri kita ialah sifat kemanusiaan. Kemanusiaan ni artinya hanya sebagai manusia yang rendah diri, yang berasa pandai, yang berasa bijak, yang berasa kaya, yang berasa mulia, yang berasa bahawa kita ini mempunyai kehebatan. Na'udzubillah. Bila kita tidak dapat keluarkan sifat kemanusiaan yang rendah, dengan demikian kita tidak dapat menyambut panggilan Allah Ta'ala. Sebab Allah Ta'ala sebut, Ya ayyuhalladzina amanu istajibu lillahi walir rasul idza da'akum lima yuhyikum. Wahai orang beriman, beriman ni hamba Allah Subhanahu Wa Ta'ala, sambutlah suruhan Allah dan Rasul yang mengajak kamu kepada kehidupan. Kita tidak hidup sebagai hamba Allah Ta'ala, tidak hidup sebagai khalifatullah, tidak hidup sebagai manusia yang dimuliakan oleh Allah, tidak bertakwa, maka kita mestilah sambut panggilan Allah, panggilan Rasul. Panggilan Allah, panggilan Rasul itu yang mengajak kita kepada kehidupan Islam. Sebab itu lima yuhyikum, yang membawa kita hidup sebagai hamba Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Maka sifat yang meletakkan diri kita orang yang mempunyai kehidupan Islam, kehidupan yang sesuai dengan sambutan kita kepada panggilan Allah Ta'ala dan panggilan Rasul itu, yang pertama kita berilmu. Bila berilmu kita beriman. Bila beriman kita beramal saleh. Bila beramal saleh kita mempunyai awliyat atau keutamaan dalam hidup ini, iaitu menyelamatkan diri daripada azab api neraka dan meletakkan diri sebagai orang bertakwa, dan kita cari dunia hanya sebagai alat. Yang kelima, kita berakhlak mulia. Yang keenam, kita meletakkan bahawa segala apa yang kita buat ini sebagai jasa masa depan untuk kita. Yang akhir sekali, artinya kita adalah orang yang benar-benar dapat meletakkan diri kita orang yang dapat mengurus diri sesuai dengan ajaran Al-Quran dan As-Sunnah. Ini sifat lima yuhyikum yang bawa kepada kehidupan yang sebenar menurut ajaran Islam. Orang tidak ada ilmu, artinya dia tidak kenal Allah Ta'ala. Bila tidak kenal Allah, walaupun dia buat amal saleh, artinya amal salehnya itu tidak boleh memberikan kepada dia kebaikan atau manfaat. Sebab amal saleh kita bila terima Allah Ta'ala, maka kita dapat rahmat, dapat keampunan dan dapat keredaan. Tapi kalau amal saleh tanpa ilmu dan tanpa iman, artinya amal saleh itu sia-sia saja. Oleh sebab itu, maka kata Imam kata Syekh Ahmad Abdullah, keluarkan dalam diri kita sifat kemanusiaan yang buruk, yang bersifat rendah, yang bersifat tidak ada memberi manfaat kepada kehidupan kita sebagai hamba Allah Ta'ala. Maka dengan sendirinya timbullah sifat-sifat sebagai hamba Allah Ta'ala. Maka sifat manusia yang berkaitan dengan tafaqquh fid din, iaitu dia ada dua, sifat zahir dan jasmani, taat kepada perintah Allah Ta'ala. Sifat batin kita, iaitu kita ada ilmu dan beriman. Apabila kita ada ilmu dan ada iman, ada ilmu kenal Allah Ta'ala, dan kemuncak ilmu tu ma'rifatullah, awwaluddin ma'rifatullah. Bila kita kenal Allah, kita kenal Rasul. Bila kenal Rasul dan Allah, dengan demikian kita mengucap dua kalimah syahadat. Bila kenal Allah dan Rasul, kita kenal Al-Quran, kalam Allah Ta'ala. Bila kenal Al-Quran, kita kenal Islam. Bila kenal Islam, kita kenal Nabi Muhammad yang menyampaikan Islam. Itu adalah perkara yang penting dalam diri. Bila ada ilmu, ada iman, dengan sendirinya kita dapat menjadi hamba Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Bila kita sudah kenal Allah, kenal Rasul, kenal Islam, kenal Nabi Muhammad, pada masa itu jasmani kita, badan kita taat, patuh pada perintah Allah Ta'ala dan menjauhi larangan Allah Ta'ala. Dengan demikian kita sebagai hamba Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Perkara yang berhubung dengan jasmani iaitu dua, iaitu disebut taat. Bila kita patuh, maka kita menjadi orang yang taat pada perintah Allah Ta'ala. Dan apabila seorang itu ingkar, berarti dia maksiat, melakukan maksiat pada Allah Ta'ala, itu hanya urusan jasmani manusia. Maka oleh sebab itu, apabila ada dalam rohani kita, dalam jiwa kita, dalam hati kita iman dan ilmu, dengan demikian kita tidak menjadi orang yang jahil. Jahil ni orang yang tidak ada panduan dalam hidupnya, sebab dia tidak ada ilmu. Dengan ilmu dan iman dan Islam, dengan kekuatan yang ada rohani, inilah mengangkat diri seorang sebagai hamba Allah Ta'ala. Kita lihat orang kafir, dia tidak ada ilmu, tak kenal Allah Ta'ala.
Dia tidak ma'rifatullah. Dia tidak kenal siapa Rasulullah. Dia tidak kenal apa dia Al-Quran. Dia tidak kenal apa dia Islam. Dia tidak kenal siapa Rasulullah SAW. Dengan demikian maka kejahilan yang ada dalam dirinya itu menyebabkan dia hanya sebagai manusia, tidak menjadi hamba Allah Ta'ala. Bila manusia, artinya sifat manusia ada. Dia makan dan minum, dia bekerja, dia membangun keluarga dia membangun masyarakat, dia membuat kebaikan. Tapi dalam soal dunia saja. Tapi dia tidak melakukan amal soleh yang berkaitan dengan dunia untuk menuju akhirat. Kita ni bila beriman, Allah Ta'ala ingat apa yang kita buat dunia ini adalah membawa kepada akhirat. Maka matlamat hidup kita ialah membuat persiapan alam akhirat. Artinya menggunakan potensi atau menggunakan kemampuan yang ada dalam diri kita. Iaitu apa yang ada dalam diri kita, iaitu jiwa kita, hati kita tu, rohani kita. Dengan ilmu, dengan iman, lalu kita terjemahkan dalam jasmani, tunduk dan patuh pada perintah Allah Ta'ala, maka ia menjadi amal salih. Sebab itu disebut amal salih ini yang pertama ialah mengagungkan Allah Ta'ala. Yang pertama iaitu mentakzim, iaitu membesarkan Allah Ta'ala. Yang ketiga, tunduk pada perintah Allah Ta'ala, tidak tunduk kepada yang lain. Dan juga ibadat itu atau amal salih itu, dia mestilah dalam keadaan kita melakukan sesuatu dengan ikhlas mata-mata kerana Allah Ta'ala, maka barulah disebut sebagai amal salih. Dan orang yang melakukan amal salih ni diterima amal salihnya oleh Allah Ta'ala ialah orang yang ada ilmu dan orang yang ada iman dalam dirinya. Maka bila rohani ini terpancar daripada jiwa dia itu iman dan Islam dan ihsan dan ikhlas pada masa itu, maka dia adalah merupakan orang yang sudah melayakkan dirinya sebagai hamba Allah Subhanahu wa Ta'ala. Oleh sebab itu kita lihat orang yang kafirin, orang kafir, orang musyrikin dan orang munafikin, dia tidak ada ilmu dan dia tidak ada keyakinan pada Allah Ta'ala. Bila seorang itu dia tidak kenal Allah dan dia tidak yakin dengan Allah Ta'ala, tidak yakin dengan Islam, tidak yakin dengan Al-Quran kalam Allah Ta'ala, dengan demikian dia hanya sebagai seorang manusia tapi tidak sebagai hamba Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka sifat hamba itu dia mestilah ta'an. Sifat hamba Allah Ta'ala itu dia mestilah menatakan atau menujukan atau menumpukan segala amal saleh semata-mata mengabdikan diri pada Allah Ta'ala. Orang yang hamba Allah Ta'ala itu ialah orang yang redha dengan Allah Ta'ala, redha dengan Islam dan redha dengan Al-Quran, redha dengan Rasulullah. Sebab itu disebut Rasulullah, man radhiya billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyyan wa rasulah. Siapa yang redha Allah Ta'ala Tuhannya, dia tidak menyembah selain Allah Ta'ala dengan ilmu dan keyakinan. Siapa yang redha Islam itu agama Allah, agama dia yang redha dia sebagai seorang Muslim. Dan siapa yang redha Muhammad itu Rasulullah, lalu dia meletakkan seluruh kehidupannya mencontohi Rasulullah SAW, dakhala jannah, inilah orang yang masuk syurga. Artinya keredaan pada Allah Ta'ala, keredaan kepada Islam, keredaan kepada Rasulullah sebagai contoh dalam hidup kita, itu meletakkan diri kita sebagai hamba Allah Ta'ala. Orang kafirin, orang musyrikin, orang munafikin, dia tidak redha Allah Ta'ala, sebab itu dia sembah selain Allah Ta'ala, patung, berhala dan selain. Dan orang musyrikin atau munafikin, dia dalam keadaan tidak redha dengan Islam, sebab itu dia tidak menganut Islam dan dia tidak mahu mengetahui apa dia Islam, mahwa din, apa dia agama. Yang ketiga, orang musyrikin, orang kafirin, orang munafikin, dia tidak kenal Nabi Muhammad. Oleh sebab itu kehidupan Rasulullah jauh daripada kehidupannya. Dia tidak meletakkan kehidupannya sesuai dengan kehidupan Rasulullah SAW. Apabila kita dapat mengeluarkan sifat-sifat buruk, sifat-sifat rendah sebagai manusia, dengan demikian maka terbitlah, muncullah dalam diri kita sifat-sifat kehambaan. Kalau kita tidak keluarkan sifat kemanusiaan yang buruk, yang rendah ini, kita tidak dapat memasukkan dalam diri kita sifat kehambaan. Sebab dia tidak boleh berdua perkara berada dalam diri kita. Sifat hamba pun ada, sifat manusia pun ada. Sebab apabila kita dapat keluarkan sifat rendah, sifat buruk atau sifat mazmumah, sifat dicela Allah Ta'ala, dengan demikian kita benar-benar menjadi hamba Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tuan-tuan dan saudara sekalian, sifat-sifat yang buruk rendah itu hasud, iri hati, dengki, sombong, mengadu domba, merompak, gila pangkat, sangat cinta pada dunia dan tamak rakuh dan lain-lainnya. Ini sifat yang buruk yang ada pada seorang manusia. Kalau hamba Allah Ta'ala dia tidak
dengki. Kalau dia hamba Allah Ta'ala, dia tidak takabur. Kalau dia hamba Allah Ta'ala, dia tidak ujub dan berasa dirinya pandai dan dia berbangga dengan apa yang ada. Kalau hamba Allah Ta'ala, dia tidak dalam keadaan gila pangkat, gila segalanya. Sebab apa? Semua apa yang ada dalam kehidupan kita adalah amanah. Amanah artinya, kalau kita pangkat, adakah kita benar-benar melaksanakan tugas kita sebagai orang yang berpangkat, yang boleh berkhidmat kerana Allah atau berkhidmat kepada manusia? Kalau kita orang berkedudukan, adakah kedudukan itu kita gunakan untuk mengajak manusia kepada kebenaran, kepada keadilan Islam? Kalau kita orang berilmu, adakah kita mengajak manusia kepada jalan benar, jalan yang adil yang ditunjuk oleh Allah Subhanahu Wa Taala? Maka oleh sebab itu, segala perkara yang menjadi matlamat manusia, bukan matlamat hamba Allah Taala, itu mesti kita tolak dulu. Artinya jangan ada dalam diri kita iri hati, hasad, dengki, takabur, ujub, sum'ah. Bila kita dapat keluarkan sifat ini, baru kita tahalli, baru kita hias sifat kita dengan sifat kehambaan. Oleh sebab itu, penyucian dalam diri ini mesti, iaitu keluarkan sifat-sifat yang mazmumah, baru kita masuk sifat-sifat sebagai hamba Allah Ta'ala, iaitu sifat-sifat mahmudah yang terpuji. Dengan demikian maka tidak bercampur yang kotor dengan yang bersih. Maka apa kata Syekh Ahmad? Dan dari sifat-sifat buruk ini akan timbul cabang-cabang yang berupa permusuhan, kebencian, merendah terhadap orang kaya, menghina orang-orang miskin, bermuka-muka, sempit dada, hilang kepercayaan terhadap jaminan Allah, kejam, tidak malu dan sebagainya. Sebab itu disebut oleh Syekh Allah, keluarkan dalam diri kita ni segala sifat-sifat kemanusiaan yang buruk, iaitu bila tidak ada iri hati, bila tidak ada tamak, bila tidak ada kejam, bila tidak ada cinta pada dunia, bila tidak ada cinta kepada kekayaan, bila tidak dalam keadaan berbangga diri. Dengan demikian maka kita selalu berhubung dengan Allah Ta'ala, mendekatkan diri kita pada Allah Ta'ala. Kita dapat takarub di Allah Ta'ala. Orang yang takarub di Allah Ta'ala, dia ingat kepada hukum Allah Ta'ala. Orang yang dekat dengan Allah Ta'ala, dia sentiasa mentaati perintah Allah Ta'ala dan tidak menjadikan keduniaan sebagai matlamat, tapi dia jadikan keduniaan, kekayaan, pangkat ini sebagai alat. Apabila seseorang itu meletakkan keduniaan, pangkat, kedudukan sebagai matlamat, dengan demikian dia bukan lagi menjadi hamba Allah Ta'ala, tapi dia hamba pada dunia, atau hamba pada pangkat, atau hamba kepada kedudukan, atau hamba kepada kesenangan, atau hamba kepada segala-segala yang menjadi matlamat, bukan Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Ini disebut timbullah permusuhan. Sebab kita lihat dalam masyarakat, mengapa timbul permusuhan? Kerana dengki mendengki. Kenapa timbulnya perbencian? Kerana ada orang yang adu domba, yang sentiasa mengajak orang kepada perbencian. Kenapa adanya segala bentuk kekejaman? Sebab ada orang yang bersifat kejam, dia tidak dah boleh melihat orang lebih senang daripada dia. Oleh sebab itu dia bertindak untuk menyusahkan orang. Maka kekejaman dan segala bentuk kezaliman ini bersumber daripada satu matlamat. Apa dia tu sumber yang paling penting? Iaitu syirik kepada Allah Ta'ala. Sebab itu disebut oleh Allah Ta'ala dalam Al-Quran, ketika Luqmanul Hakim menasihatkan anaknya, ya bunayya la tusyrik billah inna syirka la zulmun azim. Wahai manusia, wahai anakku, jangan kamu mensyirikkan Allah Ta'ala. Sungguhnya syirik kepada Allah Ta'ala itu adalah kezaliman yang paling besar. Manusia ni, dia mula menyekutukan Allah Ta'ala dengan suatu, menyamakan zat Allah Ta'ala dengan suatu, menyembah patung berhala, atau manusia menyembah nafsu. Dengan demikian maka dia melakukan kezaliman dari kalangan manusia. Sebab syirik kepada Allah Ta'ala, menyekutukan Allah Ta'ala, itu adalah sumber yang pertama manusia zalim pada orang lain, manusia zalim kepada manusia, manusia zalim pada dirinya, dan zalim itu disebut sebagai kegelapan, sehingga tidak ada nur dalam jiwa atau dalam fikiran orang yang syirik kepada Allah Ta'ala, dan dia tidak nampak apa matlamat hidup di dunia ini. Dengan demikian maka mereka itulah orang kufur, orang musyrikin, atau orang kafirin, ataupun orang munafikin. Dengan demikian mereka bukan hamba Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Bila hamba Allah Ta'ala, kita sedar bahawa kehidupan kita ialah untuk kebaikan.
Kita beradab dengan Allah Ta'ala, kita beradab dengan Rasul, kita mempunyai adab dengan Islam, kita mempunyai adab dengan Al-Quran. Bila kita jaga adab kita atau akhlak kita dengan Allah, dengan sama manusia, dengan demikian maka tidak timbul apa yang disebut sebagai kezaliman sesama manusia. Mengapa boleh manusia melakukan kezaliman? Ialah kerana mereka berpegang dengan jahiliah atau faham yang membawa kepada kerosakan pada akidah. Mengapa manusia boleh berbenci antara satu sama lain? Sebab mereka tidak mempunyai sifat rahmah atau sifat kasih sayang sama umat Islam khususnya dan juga sesama manusia. Ini disebut keluarkan dulu sifat-sifat kemanusiaan itu, sifat yang buruk dalam diri, baru kita masukkan sifat kehambaan. Aku ni hamba Allah Ta'ala. Bagaimana sifat sebagai seorang hamba? Dia mesti mentaati perintah Allah Ta'ala, menjauhi larangan. Apa sifat seorang hamba? Dia mesti mengikuti cara hidup yang ditunjuk oleh Rasul Sallallahu Alaihi Wasallam. Oleh sebab itu disebut oleh Syekh Allah, apabila seorang telah dapat mengusir dan bersihkan diri dari sifat-sifat yang rendah yang bertentangan dengan kehambaan itu, maka pasti ia akan sanggup menerima dan menyambut tuntuan Allah Tuhan, baik yang langsung dan dalam ayat Al-Quran atau yang berupa tuntutan dan contoh yang diberikan oleh Rasulullah SAW, dan demikian berarti ia telah mendekat ke hadirat Allah Ta'ala. Sifat ubudiyah kehambaan ialah patuh, taat terhadap semua perintah dan larangan, mengerjakan perintah dan meninggalkan larangan tanpa membantah dan merasa keberatan. Ini disebut bila kita dapat bersihkan diri kita, jiwa kita, hati kita daripada sifat-sifat kemanusiaan yang rendah, kemanusiaan yang mazmumah, yang dicela Allah Ta'ala. Dengan demikian kita dapat masukkan dalam diri kita sifat sebagai seorang hamba. Apabila masuk seorang diri sifat-sifat kehambaan ini, kita dapat mengubudiyah, kita dapat mengabdikan diri pada Allah Ta'ala. Maka ketaatan kita dalam sembahyang, puasa, zakat, haji, ketaatan kita dalam mencari rezeki, semuanya berlaku. Sebab apa? Kita hamba Allah Ta'ala. Sekarang kita banyaknya sekerat-sekerat. Dalam sembahyang memperhamba dia Ta'ala, dalam puasa memang memperhamba dia Ta'ala, ubudiyah. Tapi bila mencari rezeki dah cari jalan yang haram. Artinya kenapa berjadi itu? Sebab masih ada sifat kemanusiaan yang tamak tadi. Dia mencari rezeki cara yang haram, dia mencari rezeki dengan menipu, dia mencari rezeki dengan merampas hak orang. Tapi dalam sembahyang dia hamba Allah Ta'ala, dalam puasa dia hamba Allah Ta'ala. Maka berlaku dua perkara. Jadi ini sebagai contoh kenapa seorang itu dalam sembahyang dia boleh jadi hamba, tapi masa mencari rezeki dia sudah menjadi apa? Menjadi manusia yang punya rendah jiwa dan rendah akhlaknya. Dalam masa dia mentadbir rumah tangga cukup baik sebagai ayah yang baik, tapi bila dia mentadbir manusia dan masyarakat, dia menjadi pentadbir atau pemimpin yang sangat rosak pada manusia, mengajak manusia kepada kejahatan. Tapi bila dia memimpin keluarga dia, memang dia ajak suami isteri dia ajak anaknya kepada kebaikan, kepada syurga. Sebab dia sudah sambut qu anfusakum wa ahlikum nara, peliharalah diri kamu dan keluarga kamu daripada azab api neraka. Tapi bila jadi pemimpin masyarakat negara, dia ajak pula masyarakat dan negara itu kepada kemaksiatan. Mengapa boleh berlaku? Sebab sifat-sifat kemanusiaan yang buruk ada dalam hatinya. Dengan sebab itu maka dia berikan, iaitu dia berikan fokus dalam dunia ini, urusan dunia, seolah-olah tak apalah mereka meninggalkan sifat-sifat kehambaan pada Allah Ta'ala. Ini disebut gagalnya seseorang itu untuk meletakkan sifat kehambaan dalam dirinya, maka dia gagal untuk mengubudiyah atau memperhambakan diri pada Allah Ta'ala. Dengan demikian, orang yang merasakan Islam ini hanya dalam sembahyang, puasa, zakat, haji. Tapi Islam kehambaan ini tidak perlu dalam mencari rezeki atau dalam mentadbir masyarakat atau mentadbir negara. Maka dengan demikian masih wujud lagi yang disebut kezaliman, yang disebut kekejaman antara. Sebab itu kita lihat bagaimana orang kaya memandang hina orang miskin, bagaimana orang kaya dan yang berperkampuan tidak mengeluarkan zakat bagi membantu fakir miskin, bagaimana orang yang berpangkat berkedudukan dia tidak peduli kepada fuqara dan miskin. Ini berlaku apa sebab? Sebab mereka tidak dapat meletakkan atau membersihkan diri daripada sifat-sifat kemanusiaan yang buruk ini. Sebab itulah matlamat kita dalam hidup ini ialah untuk melakukan amal soleh yang benar-benar diterima atau diberikan oleh Allah SWT
balasan kepada amal soleh kita. Sembahyang kita, puasa kita, zakat kita. Bagaimana kita sembahyang, puasa, zakat, haji, mengabdikan Allah Ta'ala, tapi dalam mencari rezeki, mencari yang haram. Bagaimana ibadat kita? Sebab itu disebut Rasulullah, bagaimana Allah Ta'ala nak terima doa orang yang pakaian dari sumber yang haram, makanannya sumber yang haram, minumannya sumber haram. Artinya Allah Ta'ala tidak terima amal saleh seseorang, walaupun sembahyang, walaupun berzikir. Sebab dia adalah orang yang menolak satu daripada ayat Allah Ta'ala. Allah Ta'ala sebut kulu washrabu. Allah Ta'ala sebut ya ayyuhallazina amanu kulu washrabu, makalah kamu, minum kamu daripada sumber yang halal, tapi dia mencari yang haram. Artinya sifat kemanusiaan yang buruk ada dalam dirinya, dia tidak dapat memasukkan sifat kehambaan itu, taat pada perintah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Oleh sebab itu ketaatan pada Allah dalam soal perintah Allah Ta'ala dan ketaatan kepada segala perintah Allah Ta'ala, dan kita menjauhi larangan itu mesti dalam seluruh kehidupan kita. Dalam seluruh kehidupan barulah kita berjaya menjadi hamba Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tuan-tuan dan saudara sekalian, apabila seorang tak dapat membersihkan sifat-sifat buruk dari jasmaninya dan rohaninya, maka berlakulah perkara pertama, tak taat pada perintah Allah Ta'ala. Apabila seorang itu dia tak membersihkan sifat-sifat yang buruk, sifat-sifat mazmumah, sifat-sifat yang tercela, maka dia tidak taat kepada perintah Allah Ta'ala. Bila tak taat kepada Allah Ta'ala, dia tak dapat meninggalkan larangan Allah Ta'ala. Sebab itu kita lihat sembahyang cukup baik, puasa baik, zakat baik, rasuah baik juga. Cuma kita kenapa jadi? Haji dah berapa puluh kali dah tak terbilang. Umrah tiap tahun, rasuah jalan juga, tipu orang jalan juga, mengadu domba masih lagi, menimbulkan kebencian masih lagi, menganjur maksiat masih lagi. Tapi kita lihat ibadatnya baik, ibadat dalam khusus saja, tapi dalam urusan menunjukkan kehambaan tidak ada, dia katanya tidak dapat menjauhi larangan Allah Ta'ala. Yang kedua, mengikut sifat-sifat syaitan yang suka kepada permusuhan. Ini disebut Allah Ta'ala, innama yuridu syaitanu an yuqi'a bainakumul adawata wal baghdha. Sungguhnya syaitan ini hendak mengajak kamu supaya menimbulkan perbencian dan juga permusuhan antara satu sama lain. Ini yang disebut sifat syaitan. Apabila kita penganjur kepada perbencian, penganjur kepada permusuhan, penganjur kepada maksiat, artinya kita sama seperti sifat syaitan. Apa sebab? Sebab kita tidak dapat membersihkan diri kita daripada sifat-sifat mazmumah atau sifat-sifat tercela, iaitu sifat yang rendah sebagai manusia. Dengan sebab itu kita lihat sifat syaitan masih ada di kalangan manusia. Manusia bukan syaitan, tapi sifat syaitan masih dilakukan oleh manusia. Mereka dengki, mereka kejam, mereka tidak ada belas kasihan, mereka menjadi orang yang melanggar perintah Allah Ta'ala, mereka sangat suka kepada segala sesuatu yang diajak oleh syaitan, iaitu mereka merupakan golongan orang yang zalim. Maka hilanglah kepercayaan mereka kepada jaminan Allah Ta'ala. Sedangkan Allah Ta'ala sebut bahawa orang yang menjadi hamba-Nya dan orang yang menjadi khalifatullah fil ard adalah orang yang benar-benar mempunyai sifat-sifat murni dalam diri. Yang ketiga, tuan-tuan, apabila kita tidak dan membersihkan sifat-sifat buruk ini, maka tenggelamlah dalam kesesatan. Tenggelam dalam kesesatan ini maksudnya apa? Sembahyang tapi jauh daripada Allah Ta'ala. Puasa tapi bu'dan anillah. Puasa tapi menentang hukum Allah Ta'ala. Kita haji kita tapi kita tidak indah kepada hukum Allah Ta'ala. Artinya kesesatan terus ada dalam diri kita. Dan masih ada dalam diri orang yang tidak membersihkan jiwa dan hatinya dan dirinya pada sifat rendah sebagai manusia tadi, terus melakukan segala bentuk yang membawa kepada kesesatan. Artinya unsur kufur ada lagi, unsur zalim ada lagi, unsur syirik ada lagi, dan segala unsur-unsur yang bawa kepada kesyirikan dan kepada kufuran itu masih berlaku. Katanya dia tidak ditunjuk kepada jalan yang lurus. Sedangkan kita sentiasa membaca ihdinas siratal mustaqim, tunjukkan kami ke jalan yang lurus, tapi jalan bengkok juga kita ikuti.
ihdinas siratal mustaqim. Kita tidak ikut jalan Rasulullah, jalan Islam. Sedang siratal mustaqim itu jalan Islam. Siratal mustaqim itu jalan yang ditunjuk oleh Rasulullah. Siratal mustaqim itu ialah jalan syariat Allah. Siratal mustaqim itu jalan ke surga. Ihdinas siratal mustaqim, semua orang baca. Sembahyang fardu 17 kali, ihdinas siratal mustaqim. Saya sunat lagi, tapi dia tidak ikut jalan lurus, yang dia ikut jalan syaitan. Sebab apa jalan sesat dia ikut? Sebab dia tidak dalam keadaan berusaha untuk menentukan dia berada di sirat al-mustaqim, jalan Islam tu, jalan syariat Allah, jalan Al-Quran tu dia tidak ikut. Sebab apa? Sebab dia tidak ada 4 perkara. Pertama, mesti ada irsyad. Kita mesti ada kebijaksanaan, ada ilmu, beramal dengan ilmu. Irsyad, ada panduan kita untuk menentukan kita berada di atas sirat al-mustaqim. Yang kedua, orang yang ihdinas siratal mustaqim berjaya menurut jalan ini, dia mesti iffah, dia pandai mengurus diri. Yang ini haram dia tak ikut, yang ini halal dia ikut, yang ini benar ini ikut, yang ini adil dia ikut, yang ini larangan Allah Ta'ala dia jauhi. Mesti iffah. Bila sudah iffah, yang ketiga dia mesti istiqamah. Dia mesti teguh pendirian dalam iman, dalam Islam, tidak dapat digoncang oleh bisikan syaitan yang mengajak dia supaya melakukan sesuatu yang buruk seperti hasad, dengki, ta'ajub, takabur, atau ria, atau ujub, atau cinta dunia ini. Dia dapat istiqamah. Bila sudah istiqamah, yang akhir sekali dia mestilah dalam keadaan benar-benar katanya mengikuti jalan sirat al-mustaqim. Katanya benar-benar itu katanya dia menjadi orang yang lepas istiqamah, dia mestilah dalam keadaan adil pada dirinya, adil pada Allah Ta'ala, adil kepada Islam dan adil. Kalau ada ini berarti baru dia ihdinas siratal mustaqim, ada ar-rusyd, ihdinas siratal mustaqim, ada iaitu ilmu beramal, ihdinas siratal mustaqim, ada istiqamah, ihdinas siratal mustaqim, sanggup untuk mencegah atau menangkis bisikan syaitan dalam dirinya. Barulah ihdinas siratal mustaqim itu Allah Ta'ala sambut siratal ladzina an'amta alaihim. Bagaimana kita tidak mengikuti jalan orang yang pernah diberi nikmat oleh Ta'ala di kalangan para nabi-nabi dan rasul-rasul, dan juga golongan musaddiqin, golongan syuhada, golongan para sahabat, kalau kita tidak ada ilmu dan beramal dengan ilmu, kalau kita tidak istiqamah dalam iman, kalau kita tidak ada istiqamah, tidak ada jalan untuk menentukan diri kita benar-benar berada sirat mustaqim. Inilah yang disebut, artinya kita mestilah tahu bagaimana nak berada dalam sifat sebagai orang yang hamba Allah Ta'ala. Yang keempat, bila kita tidak membersihkan jiwa kita, diri kita pada sifat-sifat yang buruk ini, maka kita jauh daripada rahmat Allah Ta'ala. Na'udzubillah. Jauh pada rahmat ini tak dapat pertolongan Allah Ta'ala. Jauh pada rahmat ini artinya tak dapat kasih sayang Allah Ta'ala. Orang yang dalam sesat, orang yang dalam kufur, orang dalam syirik, orang yang zalim dalam kezaliman, bagaimana nak dapat rahmat? Sedangkan rahmat Allah Ta'ala itu mesti taat pada Allah Ta'ala, taat pada Rasul. Sebab itu disebut Allah Ta'ala, wa ati'ullah wa rasul la'allakum turhamun. Hendaklah kamu taat pada Allah Ta'ala dan taat pada Rasul, la'allakum turhamun, nanti kamu dapat rahmat daripada Allah Ta'ala. Rahmat ini katanya Allah Ta'ala kasih pada kita. Bila kasih, dia berikan iman. Bila dapat iman, kita diberi pertolongan untuk mudah melakukan amal saleh. Bila mudah melakukan amal saleh, dengan demikian dia Allah Ta'ala beri pertolongan pada kita untuk melakukan kehidupan sesuai dengan sirat al-mustaqim tadi. Itu rahmat yang kita pinta daripada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Tuan-tuan dan saudara sekalian, jalan untuk sampai kepada ubudiyah, jalan bagaimana kita nak sampai kepada sifat-sifat kehambaan pada Allah Ta'ala, satu mestilah berharap hanya pada Allah Ta'ala. Kita mesti rajak pada Allah Ta'ala. Ya Allah, Engkau maha kuasa, beri petunjuk pada aku. Ya Allah, Engkau maha mengetahui, beri ilmu pada aku. Ya Allah, Engkau Tuhan yang maha berkuasa, maha pengampun, ampunkan dosa aku. Harapan jangan putus dengan Allah Ta'ala. Bila kita berharap Allah Ta'ala, bila kita rajak, ketika kita rasa kita lemah, kita rasa kita hina, kita rasa kita ni jahil, masa itu kita berharap pertolongan Allah Ta'ala. Sebab apa? Dia yang boleh memberikan pertolongan pada kita, bukan yang lain daripada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Cuba kita lihat semua umat Islam sembahyang hajat, tunjukkan ya Allah di mana pesawat MH370.
Tetapi minta petunjuk untuk dapat balik MS30. Ada minta petunjuk, ya Allah beri petunjuk pada kami supaya jalankan hukum-Mu. Haram. Tak apa. Ya Allah beri petunjuk pada kami supaya kami dapat melaksanakan perintah-Mu. Tak juga. Ya Allah beri petunjuk pada kami supaya kami dapat tegakkan agama-Mu. Tak juga. Tapi beri petunjuk pada kami supaya dapat di mana MS370 pula. Satu pun minta, yang lain tak minta. Cuba kita lihat. Sebab apa? Kita dalam keadaan ini hamba. Minta ni hamba. Tapi yang kita sifat-sifat apa tu, sifat-sifat kemanusiaan tu masih menebal lagi dalam diri kita. Ini disebut apabila kita dapat menterjemahkan la haula wala quwata illa billah. Tak ada daya aku ya Allah, tidak ada kekuatan aku ya Allah melainkan dengan pertolongan-Mu. Dengan demikian berarti harapan kita sangat tinggi pada Allah Ta'ala, sebab segala nikmat semua datang daripada Allah Subhanahu Wa Ta'ala, bukan daripada yang lain daripada harapan tu. Yang kedua, kita sentiasa berdoa kepada Allah Ta'ala. Doa kita kepada Allah Ta'ala supaya apa? Supaya kita masuk dalam golongan hamba-hambanya. Berdoa kita sebab apa? Supaya kita dapat taufik dan hidayat. Sebab bila dapat hidayat, dapat petunjuk dan ada taufik. Tak ada makna kita Islam tapi tak taufik. Taufik ini tak selaras amal dengan Islam. Tak serasi amal Islam. Sebab itu dua-dua tu penting. Bila kita taufik, bila kita dapat hidayat petunjuk, kita Islam, maka taufik datang. Amalan kita sesuai dengan Islam. Kita taat pada perintah Allah Ta'ala, kita menjauhi larangan Allah Ta'ala. Tapi ada orang yang Islam dapat hidayat, dapat petunjuk, tapi taufik tidak ada. Dia Islam tapi mengecam Islam. Dia Islam tapi menghina Islam. Dia Islam tapi tak percaya pada Islam. Dia Islam mengaku tapi dia mempertikaikan hukum Islam. Dia Islam tapi dia menolak sebahagian daripada hukum Allah Ta'ala. Itu artinya tak ada taufik. Sebab itu kita selalu berdoa, ya Allah berikan kepada kami hidayat dan taufik-Mu supaya kami dapat mengikuti jalan lurus yang telah Engkau bentangkan dan ditunjuk oleh Rasulullah, supaya kami dapat menuju rahmat-Mu ya Allah. Dan kami sebenarnya mahu matlamat yang akhir bertemu dengan-Mu dalam keadaan dapat rahmat dan masuk syurga. Itulah matlamat hidup kami dunia ini. Tak ada makna kalau kami buat ibadat tapi tidak dapat rahmat-Mu ya Allah. Sebab segala ibadat ubudiyah kita buat ini ialah untuk mendapat rahmat Allah Ta'ala, dan kita mesti sedar bahawa masa depan kita alam akhirat itu hendak masuk syurga. Kalau ini hilang dari diri kita, artinya kita gagal untuk menjadi hamba Allah Ta'ala. Yang ketiga, kita hendaklah satu firman Allah Ta'ala, wasjud waqtarib. Kita hendaklah sujud pada Allah Ta'ala. Wasjud waqtarib. Ingat, dalam seluruh kehidupan kita, saat pun kita, wasjud, sujudlah kamu, waqtarib, hendaklah kamu dekat dia Allah Ta'ala. Kita sujud ni, kita patuh pada perintah Allah Ta'ala. Bukan patuh saja, tapi waqtarib. Kita sujud, kita patuh, kita menjauhi Allah Ta'ala, dan kita nak mendekatkan diri pada Allah Ta'ala. Bila kita sentiasa sujud, sentiasa patuh pada perintah Allah Ta'ala, maka kita pun mencari jalan bagaimana mendekatkan diri pada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Itu yang paling penting. Tuan-tuan dan puan-puan saudara saya sekalian, yang akhir sekali daripada hikmat 42 ini mengajar kita supaya kita mengikuti jalan untuk menjadi hamba Allah Ta'ala. Yang pertama, sentiasa berharap kepada Allah Ta'ala. Harapan itu dapat kita terjemahkan dengan la haula wala quwata illa billah. Segala kehidupan kita nak tumpukan bersandar pada Allah Ta'ala dalam sembahyang, dalam puasa, dalam zakat, dalam mencari rezeki dan sebagainya. Yang kedua, kita sentiasa berdoa supaya kita berada di atas jalan yang lurus, di atas taufik dan hidayat, dan kita mohon pertolongan Allah Ta'ala. Yang ketiga, jangan lupa kita sujud, kita patuh, ialah untuk mendekatkan diri pada Allah Ta'ala. Yang keempat, kita hendaklah sentiasa artinya bertasbih, bertahmid dan juga beristighfar. Oleh sebab itu jangan lupa bahawa diajar oleh Imam Ghazali dalam kitabnya bahawa 10 wirid kita lakukan sebelum terbit fajar matahari dan sebelum ghurub atau jatuh matahari, iaitu antaranya la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa huwa ala kulli syai'in qadir. La ilaha illallah wahdahu la syarikalah, lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa huwa ala kulli syai'in qadir. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Subhanallah bihamdihi, subhanallah bihamdihi. La ilaha illallah malikul haqqul mubin. La rabbus samawati wal ardi wa ma bainahuma al-azizul ghaffar. Astaghfirullahal azim alladzi la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum wa atubu ilaih. Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar wa la hawla wa la quwata illa billahil azizim. Yang kemudian kita sebut akhir sekali iaitu
Bismillahirrahmanirrahim la yadurru ma ismi fil ardi wala fis sama wa was samiul alim. Kita buat wirid atau wirid yang mengandungi tasbih dan istighfar. Dengan demikian dah banyak pahala dan kita berhubung atau kita mengingati Allah Ta'ala dan menghubungkan diri pada Allah Ta'ala sebelum terbit fajar hingga jatuh matahari. Kata Imam Al-Ghazali, dia tu tiap-tiap satu tu 100 kali, tak boleh 170 kali, tak boleh 70 kali, 10 kali. Kalau tak 10 kali pun tak boleh, katanya apa tak kerja lah kita. 10 dapat 100 tak? Ada kata dia 10 kali, artinya sebelum terbit fajar matahari dan akhirnya 10 kali itu boleh buat. Kalau tak boleh buat tahu, saya 100 kali adalah sekali boleh buat, lepas itu dah tak boleh juga. 70 pun tak boleh buat, tak boleh. Tapi kalau 10 kali tiap-tiap la haula wala quwata illa billah azim la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin subhan qudus rabbuna rabbul malaikati ruh la ilaha illa anta subhan qudus rabbuna rabbul malaikati ruh subhanallah bihamdi akhir sekali bismillahilladzi la yadurru ma fil ardi wala fis sama. 10 ni alhamdulillah kita boleh lakukan, jangan tinggal tu. Barulah kita dapat meletakkan diri kita sebagai hamba Allah Ta'ala, dan sifat-sifat hamba tu kita ingat pada Allah Ta'ala, kita beristighfar pada Allah Ta'ala, kita bertasbih pada Allah Ta'ala, kita memuji dia, dan pujian pada Allah Ta'ala ini disebut kemuncak syukur kita pada Allah Ta'ala. Ini paling penting. Barulah kita mengikuti jalan untuk menjadi hamba Allah Ta'ala, tidak mengikuti jalan sebagai manusia yang tidak melayakkan diri sebagai hamba Allah Ta'ala. Maka dengan sendirinya Allah Ta'ala beri pertolongan, hilang sifat dengki, hilang sifat ujub, hilang sifat takabur, hilang sifat hubud dunia, cinta dunia, hilang sifat-sifat yang membawa rosaknya amal salih kita. Itulah yang paling penting dalam amalan kita, ketaatan kita pada Allah Ta'ala. Jangan lupa kita zikrullah. Saya dan tuan-tuan boleh buat demikian, tapi terserah kepada kita bersama, kita mahu buat atau tidak. Itu saja, bukannya susah sangat, tidak susah. Tak sampai setengah jam kita boleh selesai dah. 10 kali sebelum terbit fajar ajar, kemudian lepas asar tu boleh dah 10. Inilah amalan yang diajar oleh Imam Al-Ghazali dalam kitabnya supaya kita dapat melakukan hubungan diri dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Inilah cara dan jalan bagaimana kita hendak meletakkan diri kita sebagai hamba Allah Taala, dan kita membuang atau membersihkan diri kita atau jiwa kita atau hati kita daripada sifat-sifat mazmumah, tercela, atau sifat kemanusiaan yang rendah yang tidak ada nilai di sisi Islam. Saya rasa cukup sekadar itu yang dapat saya sampaikan. Semoga saya dan tuan-tuan dapat beramal menuju keredaan Allah Subhanahu Wa Taala. Jika ada satu atau dua, silakan kalau ada soalan atau kemuskilan. Ya, okey. Okey. Ya. Rububiyah sifat Allah Ta'ala. Begini ya, rububiyah artinya kita yakin Allah Ta'ala itu Tuhan yang memberikan rezeki, yang mengatur alam ini, ya, kita yakin dia pencipta. Bila datang sifat uluhiyah, maka kita pun yakin Allah Ta'ala yang wajib kita sembah. Bila ya, kalau kita tidak kenal Allah Ta'ala, tak ma'rifatullah, bagaimana nak sifat rububiyah? Sehingga kita tak kenal siapa Allah Ta'ala, rububiyah itu apa? Sebab itu Allah Ta'ala sebut Alhamdulillah Rabbul Alamin, Alhamdulillah Rabbil Alamin. Rabbil Alamin atau Rabbul Alamin itu Tuhan yang mencipta alam, Tuhan yang mengatur alam, Tuhan yang memiliki alam, Tuhan yang memberi rezeki pada alam. Rabb, jadi daripada Rabb, rububiyah. Tapi bila disebut la ilaha illallah, maka uluhiyah. Allah Ta'ala itu sifat, iaitu sifat zat yang wajib wujud, yang wajib kita taati, kita patuhi. Jadi kalau tak ada ilmu, bagaimana nak adanya sifat dalam diri itu kenal Allah Ta'ala? Tak ada, masa itu kita tak kenal Allah Ta'ala dari sudut rububiyah. Tak dapat mentauhidkan Allah Ta'ala dari sudut rububiyah, maka tidaklah orang itu dapat mentauhidkan Allah Ta'ala dari sudut uluhiyah. Dan orang kafir ni rububiyah dia percaya, tapi uluhiyah dia tidak ada. Sebab itu orang kafir kata apa? Ini adalah kehendak Allah, kata. Masa
Berlakunya tsunami tu kata apa? Boleh seminggu duduk tanpa makan, hidup juga. Ini kehendak Tuhan, kata dia. Tindak kehendak Tuhan. Dia percaya bahawa apa yang berlaku semuanya dengan takdir Allah Ta'ala, kehendak Allah Ta'ala. Tapi dia tak sembah Allah Ta'ala. Dia tidak menyembah Allah Ta'ala. Katanya dia tidak mentauhidkan Allah Ta'ala dari sudut uluhiyah. Bahawa dia Tuhan yang wajib disembah, dia zat yang wajib berwujud. Kita orang beriman ni bila kita sudah yakin Allah Ta'ala dari sudut rububiyah dan uluhiyah, maka kita tauhidul asma' wa sifat. Kita mentauhid Allah Ta'ala pada asma' nama dia dan sifat dia. Katanya Allah Ta'ala itu iaitu sifatnya esa, perbuatannya esa, lalu kita pun panggil Ya Arhamar Rahimin, Ya Arhamar Rahimin, esa pada seluruh sifat-sifat dan perbuatan Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Ini yang disebut rububiyah. Jadi orang kalau tak kenal Allah Ta'ala dia sudut rububiyah, bagaimana dia tak kenal? Sebab apa tak kenal? Sebab dia tak ada ilmu. Dia mesti kenal dia iaitu siapa dia Allah Ta'ala, baru dia ada yakin, dia yakin dia dapat mentauhid maksud Allah Ta'ala pada sudut rububiyah. Rububiyah ni manusia semua tahu alam ni dia Allah Ta'ala yang menjadikan, alam ni Allah Ta'ala yang mengatur siang malam, tetapi kadang-kadang dia tidak ada sifat, tidak ada mentauhid Allah Ta'ala dari sudut uluhiyah. Itu sifat orang kafir. Kita orang Islam, alhamdulillah, kita kenal Allah Ta'ala pencipta alam, mengatur alam, lalu kita pun tunduk kepada Allah Ta'ala. Sebab itu disebut La ilaha illallah. Sebab itu kita tidak ada Tuhan yang layak dan berhak kita sembah melainkan Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Itu disebut uluhiyah. Baik, saya rasa cukup sekali itu yang dapat kita baca pada malam ini. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wa ala alihi wasahbihi ajmain. Allahumma ghalina bil ilmi, zidna bil hilmi, wa akrimna bit taqwa, jammina bil afiyah. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wasahbihi ajmain. Walhamdulillah bil alamin. Akhir sekali semua maaf dan mari kita tangguhkan pekerjaan ini dengan baca suratul Asr. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'asri innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus shalihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Billahi taufiq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wallahu a'lam.